ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯋꯥꯍꯦꯡꯕꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯆꯍꯤ 60ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ 10ꯃꯨꯛꯇ ꯁꯨꯕꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯣꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯂꯩꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯈꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ꯫ ꯅꯣꯡꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯐꯥꯎꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ, ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯣꯠꯇꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯇꯧꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯠꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯍꯣ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯩꯕ, ꯇꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯇꯥꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇꯅꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ, ꯌꯥꯎꯔꯨ ꯂꯥꯛꯎ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯍꯤ 60 ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯍꯥ, ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯁꯨꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯃꯤ? ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯍꯤ 94ꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯤꯕꯅꯤ, ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯣꯏ, ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯆꯐꯨ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯀꯥꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛ ꯊꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯂꯩ, ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯡꯗꯅꯤ, ꯈꯣꯟꯗꯥꯗꯤ ꯍꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯫ ꯈꯣꯟꯗꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯛꯇꯁꯨ ꯊꯣꯠꯇꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕꯤꯗꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯀꯇꯟ, ꯉꯥꯡꯕꯇ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯅꯦ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯜꯍꯜꯂꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯇꯟ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯋꯥꯅꯕꯅꯦꯕ, ꯋꯥꯅꯕ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯊꯥꯖꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ? ꯅꯣꯡꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅꯗꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ, ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯜꯅꯣꯕ? ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯦꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩ ꯄꯥꯕꯁꯨ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠ, ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝ, ꯋꯥꯕꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯝꯃꯟꯗꯅ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕ, ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ꯫ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯤꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯄꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯍꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯅ, ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯥꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯑꯅꯧ ꯑꯄꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯒꯦ, ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯩ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯔꯤꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯔꯤꯔꯦ, ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ? ꯑꯧ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦꯅꯦꯕꯣ, ꯅꯪ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯂꯁꯤꯅ? ꯑꯧ, ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ꯫ ꯃꯥꯅꯤ, ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕ ꯆꯩ ꯈꯨꯌꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯕꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯡꯂꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯐꯔꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯦꯁꯦ, ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯥ ꯇꯥꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯆꯩꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯁ, ꯆꯩ ꯉꯥꯛꯄꯕꯨ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯛꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ, ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯩ ꯑꯁꯤꯡ ꯁꯥꯕ ꯑꯍꯜꯅꯤꯕꯁꯤ, ꯊꯕꯛꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ꯫ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯁꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯕꯣ꯫
ꯈꯟꯕꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅꯦꯕꯨ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯍꯩ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯇꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯨ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯇꯥꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯌꯣꯜꯍꯧꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯦꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯦꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒ ꯍꯦꯛꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯑꯣꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯩ ꯍꯦꯛꯅꯅꯤ ꯍꯦꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜꯊꯪꯗ ꯃꯥꯃ ꯂꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯍꯦꯛꯀꯣꯟꯗꯣ ꯐꯩ ꯃꯥꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯅꯪꯀꯣ ꯏꯀꯨꯕꯣꯒ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯅꯪ ꯁꯝꯕꯜꯁꯤ ꯁꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕ ꯍꯋꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯊꯥꯖ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯉꯥꯒ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯅꯣ ꯄꯥꯕ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯛꯏꯅꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯪ ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯜꯂ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕ ꯄꯥꯕ ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯄꯥꯕꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦꯕ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪ ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯒ ꯄꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯦꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯃꯔꯨꯝꯒ ꯁꯣꯜꯂꯗꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯄꯥꯕꯅ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯍꯩ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯦ ꯅꯃꯥꯗꯧꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯂꯤꯆꯩꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯋꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯖ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖ ꯅꯪ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯧꯅꯗꯤ ꯇꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯛꯏꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯏꯖꯥꯏꯗ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯁꯨꯛꯄꯤ ꯄꯤꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯅꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕꯣ ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯆꯦꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯦꯃ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯒ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯧꯗꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯇꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯩ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯂꯤꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡ ꯅꯣꯞꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯀꯟꯁꯨ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯟꯁꯝꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯐꯥꯝꯗꯣ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯋꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯐꯥꯝ ꯁꯤꯠꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗꯦ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯌꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯅꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯨꯜꯂ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ
ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯃꯟꯗꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯆꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯃꯅꯥꯝꯇ ꯁꯨꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯡꯖꯨꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯡ ꯈꯪꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ 이씨, 혼다시디. 헤이, 꿀라. 아할라무나 강리부세. 난게 소이바두니네. 낭부 누시버기 소해닝드다나 하이리버니네. 호이쿠라 하이르가 두먹아이. 마두디났다다나 아묵 얌나 히파싱 무사라가 아두어다 아묵 론드수. 고. 꿀라, 온시나바 딴두나. 호이쿠라. 어도, 낭 쿠라나 락리버시. nga랑드기 낭 쿠라세. 짜깜티 싸봐야지. ahal matamnago isilakpasida. Nangi yensi amada pirogdana kurasi cha khara chaba yabra yenge. Ash yardu kura naidagi mi yonabani sidi. Hoi phawba amda sajibani. Janing na khanga leribani. Kurana sadab yada haragana leibiro aduga adum sabiro. Leiraga sabase mahaw ama yaw den tawbani ne ibo nangbo. Nang kurase ahal matam oiraklabani ne. Hayeng sini horen sini khangdraba. Siki bhaibase punshigi loirabani aduna amadi pizauda nangbo ai sibu pizau jagana siraga mu thawaidunaga tamnaba laktoi jala as pizau buna parnida adu pidi gijedaibo hai kadoragina gulla piroi hairo pubikro khura matungdadi amungana lawranuko kadai khwaidigi anoiba asogum khalaga pharauko isana mayam loibududa nang khurana amasung mahaw yening tawbanida nang yensina hawrubadi aina leikai miyamsida sandokadoribani ne yamna hawi leiraga saw haidana hoi khura tomsa nok tuna yenduma puduna mayumda halaklami mayum yaurabada mahaki nupi amadi masanupina yamna sawrami matam khara leiraga mahaki masanupasu nupi thirami mahaksu mapaga sawu manarami thajasu kondunga luhonglami tathona asauba nang hauzik phaw haugatribro leirangna ima haugatri hagotlona hanjin hangdokpani yade mau nang chak thagalo ima ikhol sugi nakusu thabakti manamda sudana ayaba satana ne migi thabak sifam kudingda changduna ai satana paktak piramkhini thongo sakto ima thabak tawgi ngasidi hoima asauba chak loramdaida tanna hagolei tathona haima imagi bungo asauba no ngalabrani sabo ngahaktaga tumbiru khodana kharangalli ko ima shima kari aikhoi imadi ha aikhoi imadi kari no natu thini khangaba nang thabak suni nubiga maya thakani di khangdine nang ha ima aikhoi gi ma leisidi thongna phabi imana aikhoi pokpudagi thaglakibasidi hojik namaushidi aikhoi gi se mayum pankibase asigi mahutni khalaga thaklaga loire sigi wani na masi tempak leitumsina thonggi de masi si haiduna ingkholdagi leitum asaguma lawraga thomlami ayoima sire koi masidi phatki je laima leirak mamana mapuriba saubada tori muongduda thongjil murumdagi uraga noklami kondumdu nupi thibadagi hanadagi lekpa yamni hanjilami thajana dupa aikhoi ingkholda kobile no bakari base amada kaklaga ngaga thonglaga sasiba kayu thaza anoba sil yamna phangadabu kobi sibu aikhoi sathodi kamai sel phangduino nongai madagi numita phawase silsilana dom darog leiro nuparik panangdi si haiduna thajadu sauna sak thongbai mungda sangkhre kondum su tholaktuna ingkholda thabak suri tomsa laktuna kondumdagi kobile khra lenduna pukhirami kondumdu yamna saunninglami mahaki nupine sage haiba phawba pijadraga makubongna lawkibaduda karisu haibadi ngamda sauni mungda sanglaktuna nganglami thajasu magi mapuriba kondumgi likmema matawduda nusidaduna kalakpeli khalami nupa karisu khalurunuse arikpagi maral sumna saba haibase hauna sani nupi nangisi aibu sijira nasadeba nupa
ꯀꯔꯤ ꯇꯤꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯖꯗꯕ ꯑꯩꯅ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ. ꯏꯅ ꯏ ꯀꯥꯕꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯦ ꯗꯝ ꯐꯨꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯇꯟꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯏꯔꯤ. ꯏꯍꯦ ꯇꯥꯊꯣꯠ, ꯅꯪꯁꯦ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯎꯠꯄꯤꯌꯨꯗꯅ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯃꯥ. ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ. ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯣ, ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯉꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯃꯁꯨ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯤꯡ ꯈꯛꯇꯃꯛꯅꯤ ꯊꯣꯠꯂꯤꯕ. ꯐꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯣꯟꯒꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯏ, ꯀꯇꯟ ꯆꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯂꯥꯛꯇ ꯐꯖꯗꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ. ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯔꯣꯀꯣ, ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ. ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯀꯣ. ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯧ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤꯗ ꯊꯣꯡꯉꯣ. ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ. ꯄꯥꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒꯗꯤ? ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯇꯧ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯣ. ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯆꯥꯒ ꯑꯆꯧꯕꯒꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯈꯥꯛꯂꯝꯗꯦ. ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯧ, ꯍꯩ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯧꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦ ꯑꯌꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯅꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ. ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ. ꯃꯃꯥ ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯥꯔꯁꯨ ꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯎ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ 이봉 이빠 ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯕꯗꯤ 이밤ꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏꯕ? ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯈꯨꯀꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯆꯟꯅꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯆꯤꯟꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯜꯍꯟꯕ. ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯟꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯜꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛꯇꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯃꯃꯥ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯨ. ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯍꯩ ꯅꯪ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯔꯅꯦ? ꯍꯥ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯏꯔꯤꯛ ꯏꯛ ꯂꯤꯌꯦꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦꯗꯅ. ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ 마ꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯁꯤꯔꯣ? ꯍꯣ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯪꯖꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯣꯠꯂꯩꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯇꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦꯕ. ꯈꯥꯎꯃ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ. ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯕ? ꯃꯧꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯃꯥꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕ? ꯃꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥ ꯊꯣꯡꯉ ꯆꯥꯗꯣꯏꯕ? ꯄꯥꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ.
Hey, nang na ngang ni. Nang na khra thongo ko. Nang babadi isa se kya nungai ti. Baba, ai shu isa nungai ti. Thaza jaga namong du pida nguni. Hangnaba moksu papam da lekre. Hey, kanaroi. Aduna chak du thongo ko. Hairam du na tomsa du mongol da pham du lekre. Asoba tana iruzaduna chak thongo changlak lami. Asobuna changakpada chengso mata leiramje. Makhong sana tingthoklaga kapning ba haibadu oire. Baba, o baba. Chengso da leiramje. Ibani hauju amuk phausuba daribo. Ihe, aina khalini. Mamana khawa soba ma lumlum launa puki haidana. Chengareba makai puraga chatpo oiramani ba. Kangani ba madugi nupido. Halaki sado sandage khangni. Baba, ngangda leirado. Matamse ayore ba amukta phaususilao. Asumna atanba mapa masa anidu sarahen bad yadabanina phaudu surami. Asawbana suna wakhalda khali. Madugi leirang haibi yot manbi dupido. Handalag shinu khangni. Kawbuga sukchatsaloi ko. Kayam kuida mapam leiba ngamri yenge mama. Asi khana phausubusu loisilak-lami. Tomjana hayum sidaba karido asuk waba sibo. Iban hek pokpadagi tawdaba. Siredo wabana. Baba, ngatang pothabiramo. Thut lawba nupi boyna thabak khra subagi. Papamdaga satana ai loi tawge baba. Taw. Ai gairamge ko. Taw haribsini. Asawbana seng puduna changlakpada chak thongnaba isingsu amuk leiramje. Ma ising amuk selaga sopluri insang thongge tawbada insangsu leiramje. Ingkholdagi mu hektun thonglami. Haksu yamna hauktre amukta tawbo natabanina papa masadu saba yatrabanina wana thonglibu sa insangdu loina lemlammi. Nongmasu ayuk ama asawbadu sak thongnaba seng khairi loiraga ising amuk soi aduga cha isang thonglibadu magi mapa tomsana phamduna kana taklima magi mongdusu sausyamna sauninglabani adubu karisu hairamde wanu hotnaduna charba matungda konsu amuk phenglammi aduga tumma changlaklammi. Adumna mukta wadabana masada waman badagi anabu oiraklami thabak pumba tomsada muktaraklami. Tomsa koisen sentuna thabak sing adu hotnarami mahaksu amukta mapanggal puthokpa thabak amata sudabanina yamna warami. Tathoti yamna nungaina masagida leirami. Maya nupa arikpa kondumsu manebokna senga puraga lakpaduda karisu hairamdi. Thajana ima nikhoi pabaga asobaga dubu kamdon leirib sano talibu khutan singduga ima charage lamdong wanro. Nungairamani hojikti mabani yam tanba. Madu masana suraga nungaina phamduna charage hingni khalli wakhaldo aduni chungthorokpa ngairibsi. Tomjana hari asuk wabasibu hanu dhangsida khwangase loina tiida chak isim honagadra isandu pa nabagi sebabu tawgadra. Baba, ho baba, chak tu khajikta sage ba. Hoi, purak tore. Ngakta ngai kho nangso. Ngai ba kanang amsilaktraba karino. Mina marol ma khongsi tini. Ngang duna masabu sak pizeraga masu sarba loiraga amukolik tu loisilami. Mahak yamna wari halthangda magi nupi tathotpusu kauruba ikairami. Asawbasu naba pharaktuna sentan machatlami. Mapunsigi tawdaba oibana yamna warami adubu sibadi yadabanina adung warsu wana chatlami. Adugo tomsana imungi thabak pumba mana tawrami. Hira asuk warasibu aibu mamado amukta kaurkhigida. Kondumna ada laklibasibu ikobok natro. Aigi ingkholda yonaba thamlibasingse amuk hekki hairani ni kaidobu laino khangdeba tawrisi. Tomsana kondum nangbu ingkholda suduna adum hekta leirami. Maram adongna mokreda ku iyadi. Hoi basi sum thainadagi surakpanina phamdu leibado hainadin tawbani. Kondumgi waduda tomsado ngasidi ahanba oini kaiba phawrami. Phai sugadabani. Pangalna mayeng tajiba matamda tansinba yaba iralito tansilawgadabani ko. Isanubi thaza hoidi leikibra. Haigraponi ngangmadi. Hoi basi leikibani. Thajana ima babasi laito ada naya nupaga wari saraga leiri.
nang pabasibu asuk kuri matung si laklibasibu nate wakhal ka tarab zat laimi khangdi ma baba ise lairo lao chango hoine laibani ne namabu lawge haidana kaino moi mapa aibu lawba lakpiribasibo aidi isan pi leibase onthok nam dungai jakre adumna tongnuko mama noibu nasanu pai bani bu hatlage haibro ha mau phangi yumda lagte nang phangi yumda lagte yumdo kangchai bujai ole ne nupa na pan yumban haibdo oire mama makhoi mapa aisu nupi ni karamna nupi yama oina masa mapuroi babu thadok tun satninga dori bano makhoi mapa di phare ahal matam oirakle adubu mamangda makhoi mapa na tawkhiba mong lahoba nasa nupa di karamna nupi angang thakduna kondu lehogani mahakbu wakhal khasida taraknaba haiduna akhoi satlibani haujiktine mama nasa nupa su gyan tare siltan mi chatli imungi tabak khudingmakna ainu hotnare haujikti tabak khudingmak nangina thau loina ohenbado ohellaroi masi khandana ai nangmu lawbu laklibani ne isa nupa asawbabu tabak suba siltan mi chatleba sidagi hena nungaibabu kadaidagi lawruni papa ngyak ngairamuko ai phatphat loisilaklagi aduga chanaba tawrasi tathot imungda sangduna loisinduna masanapi thasa amadi mayanapa kondumda chatlaga hairamduna matai manaudu mayumda halaklami makhoina mayum yorakpada masanupadu leiramdre mama tathot leina masanupa halakpada nangnaba haiduna injang hawa mathongbiduna masabu halakpa ngairami baba ngasidi imungse manamanaw thoira injang hawbro baba hoi mane mane asoba mamagi makoldo tabada ngakna ima laaba hoi laabani isana thabak subu sakhi tabada imana isang hawbu thongduna isabu lakpa ngairibani ima nasana wakhal tada boirubana imabu yamna wahaikre mase ayawjikta khangli imana aikhoi kayam wana hotnabiram haibado ima nangdi nasagi punsise mabuk anirak opire ima amuk hana nasabu thadok tu zapikrana koima imagi bungo isana wakal tarak na hotnabada imana imubuso mapamna chatlankhibani ne ngasidi saksi saraka nungaina potharuko hayeng nonganbaga imana imaubusu chatuna kauruga dawribani asumna numidang adu hawkhirami mathangi numita ayuk ngana hawgatuna tathot mamabu kaubu laklami mamau nupi leirangsu mapuribana wakhal tare tabada yamna haraujarami manembo ka leiranggasu harau harau wari satuna mayum yoraklami achaubasu mahaki nupi leirangbu khaurangna ngaidu leirami tomchana imausu lakliduna haujikti aikhoi punna harau nungai leitabuniko sangjaro nakhoi kadam khoi baba tathot amadi tomsa ingkholda thabak suri asawbuna thabak ama satki atuga leirangna chaising thongduna makhoi haujikti ingna leirami tathotna nongmamau nupida imagi bema nakhoi matang matam su sare aikhoi su ahal haibado oisilakli isu amadi aikhoi da uhalodana ima kuireroi uradabani ha asengmarane haribasibo as imani tokna nungaireda asumna sum hawkhibana leirang amadi asawbagi masanupa amaga nupi amaga phaiba poklami masugi kumhaida imung adu pumlanglanglammi masunupa aduna makuda nupi duna manemda mama pana pamga he phau yaramde haujikti ahal oiraba mama amadi mapabu masasingna tabak amata su yawhalamde masuga sanaduna adumak layo haina makhoi anisu yamna nungaina leirami tomchana mama nang sisum hanuraga faza tholebo nongpu nongsanigidako moi bapa adubudi isanupa imong nupi anina asuk yamna luna nungaina thamlibasini masida faza thoklibani makhoi pasu haujikti hanadagi hena naha oithoeda aisu isa imongna asuk nungaina thamlibasidi mama nang amadi imongna
ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ 이마가 바보가세 누시자 이사시 우보다 머거이 뿡ꯉꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ